Let's go, Warriors! Let's go! Warriors, please! Ay, hindi pala! Backstreet Boys, please! Ang ina, walang Daddy Butler, walang Doraemon, walang Kerry, wala yung Big 3. Animal! Sana tumagos yung race to 10. Sablay mo muna, J-Dub. Tangina talaga ni J-Dub, pre. Maawa ka naman, J-Dub. Kaya nyo yan, Warriors. Anak ni Steve Kerr. Please. Ayun na. Pods. Asok mo, Richards. Nice! 3-2! Woohoo! Itagos nyo! Kahit race to 10 lang, par. Oh, double team. Oh, nabitawan. Rebound. Nice! Sulitin nyo yan. Sulitin nyo yung mga ganyan turnover. Please! Doraemon! Doraemon, basbasan mo sila! Doraemon! Itagos mo sila! Itagos mo sila! Wala! Tangin na mo, boss! Bobo ka talaga! Sinablay mo pa! Tapal! Paul? Ganun mag-finish, Pods. Tangina mo ka. Pang 5-2 sana yun. Bobo ka talaga, Pods. Sama ka talaga sa package. Hayop ka. Pods, pasikat ka naman. Wala na yung Big 3 dyan, oh. Nice one. Tira. Post Malone. Same ball, same ball. Ah! Tangina, ang layo naman ang tira mo, bay. Huwag mong pabiluhin. Tangina kasi pinapabuelo. Boboy. Moody, ikaw na, Moody. Pods. Mo. Baldugi ka talaga! Walang yak ka! Offensive. Offensive. Offensive yun. Nice one. Pagdating talaga ng February, iba na jersey nyo ni Kuminga, mga animal. Basket tayo, basket. Si Moody na patirahin mo. Tangina mo. Tangina, turnover pa kasi. Hindi wala ka namang ganun. Traveling. Amen, amen. Nice one. Simpleng pasa, hindi magawa. Ayop talaga tong Backstreet Boys ang Warriors eh. Turnover pa, kahit itira nyo naman man lang. Tira. Tira, Moody. Pasok mo. Bakit tinatapik mo? Kunin mo yung bola. Foul na naman to. Nice one. Push. Push mo. Push mo. Santos. Ang galing mo mamasa. Oh, no. Na mo, nagpapansipas ka pa, hayop ka, center ka. Richards again. Oh, tangina, hindi man lang ilalaban yung race to 10 ng Warriors. Hilig magpansipas ang puta, kala mo talaga point guard eh. Rebound. Push. Push nyo. Tira post. Pasok mo. Aba. Ang sasamaan ng tama. Lamog na yung ring. SGA. Ano? Ala. J-Dub. Palobo. Patay. Patay. Huh?